Ra le amohela ho podcast ya rona ya Tseba ka Morero, podcast ya rona ya morero wa metsi ya dihlaba tsa Lesotho. Tsatsing lena re tlo utulla diuta. Re batla hore re o atametse ho rona. Re ke re o bontshe hore na ka ntle ho dibopeo tse di bonang tsa mehla le mehla tsa dilori tse mathang, tsa metjhini e bobolang, tsa ditonnoro, ditaba tseno kaofela. Ka tlasa dintho tsena, bophelo ba morero ke mofuta o jwang. Ha re etsa jwalo, go kopetse ka dino tjena hore re tlo ba lemme Mathato Morosi, our social worker. Ho ra tlo bontsha hore na ha re ntse re bua ka kameho ena rona, boinahano ba rona ho bo yona ke ba mofuta ofeng. Re ama batho ka masimo a bona, re ama batho ka difate tsa bona, re ama batho ka dibaka tsa bona tsa bodulo, re ama dibaka tsa bona tsa makgulo. Ha batho ba se ba amile tje, ho etswa jwang? Karabo ke ena mo etlang le teng. Mme Mathato Morosi, o tsomme ka o tsoma ba go fumana ke qeteletse go fumane ko wena. Ke le wanda ba bui ba batla o tseba hore na social worker tsa LHDA di sebetsa le bo mang, ha ho le jwang, di etsang. Hobane bona ba tseba fela hore he ho thu batho bano ba ama batho, mme batho bano ba utlwa bohloko. Ha re tle bohloko re bo fodisa ba bohloko. Ke le wanda te ga ba sedila. O sontso bona hore na ha sentse go sedila na re tla etsa jwa. Ka nnete re ba sedila maikutlong, re etsa hore ba be hantle. Ke a kgola ke hore ho tswa hore na re sebetsana le motho o feng ka nako e feng, hobane neng dikameo tsena di a fapana le ditsela tseo batho ba ameang ka tsona di a fapana. Jwale ho so tswa fela hore na ha ke kopana le motho na ke bona e ka re tshidilo e bang wa e hloka na ke efeng. Ya ntate. Ha re itataise ka hore re ke re ba nke ka mekgahlelo, e le hore re tle re inolofaletse hore re tle re ba qoqe. Ke ne ke batla re ke re etse ka bomo fela re tsela ke eo e se hlaha e ne o tla utlwa ho hlaha west ya east. E se hlaha jwale motse kuno e o parola ka lehare. Malapana a lokela go jwale a tloswe mona moo ka dilemo, generation after generation, ko motho ha se bua mona heso ke mo. Jele sebetso ena ntlafatso e hlwauweng hore e ntlafatsa sebaka seno e mo tlosa mono. Ha re ke re etse mohlala ono, re qale mono pele. Ke taba ya tamelwang jwang, methati ya hao ke efe? Ya ntate, ke a kgola jwalo ka ha se ke ile ka bontsha hore ihle di a fapana. Jwale ha o tla ho yena na yo ketang ho etsa mohlala ka yona, ke tla nka fela ke inkela motho a dulang ha ke re ke Hapudi. Jwale motho enwana o dula Hapudi mane. Jwale o sa tlameha ho tloha, o sa tlameha ho thwe jwale re a ho tlosa monana o se o ilo dula ha Seshoti. Ke mehlala fela. Jwale motho enwana o tlwaetse Hapudi. Wa tseba na ha tsoa hoseng na o etsa eng, wa tsoa ha hla ka ntle wa tseba na o tlo bona eng, ha tlo bona eng, wa tseba na o tshwara eng, ha tshware eng. Jwale ha sa ya sebakeng sa ne seo re reng jwale se setjha ho yena, ihle tlo ba hore o tlameha hore jwale a ntho tsane tsa ditlwaetseng ha di sa leyo. Jwale yena e re motho enwana o santsa a qalella a tlo amea maikutlong. O tlo qalella hore kelello ya hae e tloe mane ne mo ntse le teng e tle monana. Bophelo ba mane ne ka nako ye nngwe o tlo fumana hore Hapudi ha ebe ne wa tseba hore o seng ha tsoa o lo rwalla mane ne ha Seshoti ha re sa rwalla. Ha ebe ne wa tseba hore mane ne ke a tsoa ke a hla ka ntle kapo ke a mane ne sediba ke seno, mane ne ha o sana sediba se rena le dipompo. Mosebetsi wa rona o moholo ka bohlabolli e ba hore motho yenwa ha re qala re tseba fela hore o tlo tla a falliswa, jwale re ye ho yena re lo kopana le yena e le motho. Jwale re kopana le yena le lelapa la hae kaofela e le hore re utlwe hore na motho eo o a tseba hore na ha o bua ka phalliso ho bua ka eng. O a tseba hore na phalliso ye e tlo tla e amahana le eng. Wa utlwisisa hore na ebe
ho ya mola mo a yang teng ho tlo tla ho ba le mohlomong diqholotso difeng, ho tlo ba le dintle difeng, ho tlo ba le dimpe difeng. Jwale ebe ha re se re tsebile, re se re utlwile le maikutlo a hae, re se bile re utlwile le ba lelapa la hae. Hobane neng ke a kgola ke tle ke re hape motho ha a tlo falliswa e ntse e le hore na sebaka seo sa leng ho sona o dula ntlong e jwang hape. Ke mo khona re tla banka kaofela le lelapa hore haebe neng re a tseba hore jwale ntate Hloma ke mme ke enwana, bana ke bana ba bararo. Jwale ke ebe ntate le mme le bana ba bararo ba dula matlong a mararo kapo a mabedi. Jwale e se le hore na mane mo a yang teng o kgetha hore na o batla ntlo ya mofuta ofe, ke etse mohlala. Jwale le hona mo re tlameha hore ebe o a utlwisisa hore na ntlo ena yo rongwa e kgetha e tlotla e ntse e arabela ditlhoko tsa lona na tsa lelapa. Le hore na le ntse le itlhophile jwang, tlhopheho eo ya lona na le utlwa rena e se tla ba jwang a e fihla. Hobane neng ka nako o tla fumana hore motho o tla ba re a ke kopa o leng haele ntlo fela dikamore dipedi. Jwale re leka hore le hona mono re kene re re na wa hlokomela hore na ha o so batla dikamore tse pedi, jwale bana ba wena mme le ntate le tlotla le etsa ditaba tsa lona jwang, le tlo sebetsa jwang, le tlo dudisanang jwang. Ke tse ding hape tse re tla shebana le tsona. Jwale ebe ka morao ha re se re kopantse ditaba tsena kaofela re a bona hore le mokgwa wa boiphediso wa mme ke ona le wa ntate, ba iphedisa ka diphoofolo, ba iphedisa ka masimo. Jwale re tlotla re sheba hore na mane mo a yang teng mekgwa yao na e ntse e le teng, na ba ntse ba tlo kgona ho phela ka diphoofolo, na ba ntse ba tlo kgona ho phela ka masimo e bang a ntse ba phela ka ona. Haebe ba na le kgwebo mohlala le yona, na ba ntse ba tla kgona hore ba phele ka yona kapo ba ntse tla kgona hore e sebetse mola mo ba yang teng. Kore re sheba dintho ka kakaretso tsa hore na motho ho tloha sebakeng sena ho ya ho se seng diphetoho tse tlotla di ba teng na ke difeng. Jwale re tlotla re sebetsana hape le taba ya boikutlo ba bona hore na ehlile le ikutlwa le maemong a nepaetseng kapo le utlwa le boemong bo hlileng bo seng bo re ehlile re a utlwa hore mane ne ehlile re ae. Jwale ebe re tla sebetsana le taba eno no re ba tataise le rona mo ebang re hloka ba tataisa, empa mo ebang ha re kgone ba tataisa re ba batlele batho ba lokelang ba ka tla ba tataisa. Ke a kgola ka hare ho morero ka mona ha re sebetse re le bang, mafapha ohle kaofela a teng re sebetsa le ona. Ke tla etsa mohlala fela ka hore hona jwale haebe neng ke re ntate o ntsa phela ka diphoofolo, jwale mane mo a sa ya teng e ka nna ya ba boemo ba lehodimo, e ka nna ya ba ditaba tse ding tsa mo di tlo fapana le tsa mona mo ana le teng. Ha se shute o so fapane le hapudi, jwale e le hore hona ho bolela hore le dintho tsohle tsa teng di tla fapana. Ke tla ke bitsa ntate a sebetsanang le taba tsa diphoofolo, jwale yena a ya lo motatahisa hore sebakeng sena ha o tlo hloka hore o di be mona, o tlameha o di be mona, o tlameha re sheba dintho tse tsohle kaofela tse amang motho enwana hore e re nakong eo a yang mane sebakeng sela be re boemong ba hore motho enwana ka nnete o tsitsitse maikutlong, o utlwisisa dintho tsohle tse ka bang di ka ba teng, diqholotso tse ka bang teng le mane mo yang teng kapo dintho tsohle tse ka bang teng tseo re ka reng o tlameha hore a lo sebetsana le tsona. Ke batla hore ha re ntse re ya mola ke shebile sebopeho sa malapa ka boona. Ha o kata ho bua ka ba ho reng ke beng ba lelapa, ko ntso re ntate o re mme ho etse hona le bana mohlomong le bona ba tla tloha dikolong tse ding ba ye ho tse ding, mohlomong ebile le phaliso eo e sa ipapisa ha kalakalo le hore na sekolo sona se tsamaya ka dikgwedi di feng mo o letsa jwalo. Ke a kgola ha hona le boemo bo jwalo hangata ha re ke be re etse hore re kgothaletse hore motho a tle a tsamaye kapa a tlohe sebakeng seo a dulang ho sona a ye ho se seng ho soka ho ke kopa tshwarelo e se ka nako e bang re bona e ka ekare e tla mo beya boemong bo le yena a tla ba comfortable. So motho ha a tloha sebakeng re tla etsa bonnete ba hore re shebile le tsona ditaba tseno tsa hore bana haebe neng ba ntse ba kena sekolo mamahau ka nnete ha o tlo tsoa o so re o so mo isa Seshote primary ho sane,
ho na le ditokiso tse bang teng le hona monono re ntse re ba thusa hore re tle re bue le dikolo hore ngwana o tla tlameha tlotloa o tla ya sekolong se itseng empa e hlile ntse tla ba ka nako yane ne eo re reng dikolo jwale di a qala mohlomong maqalo a selemo ha ho so e fela se re motho jwale o tla tsamaya hobane jwale le yona e se ba hore na ha ho tluwa mona huwa sebakeng se seng na ngwana o tlo dula jwang o tlo dula le mang ke itse ditaba tsena o tlo fumana hore di ama batho maikutlong ka nako e nngwe ehlile motho e mong o ka bona hore e dia hore e mo tshware hantle e mong e ka mo tshwara hantle kapa e mong bile a tatela le ho tsamaya tibile o e bona ka mo hloko motho eno o fumana hore ehlile ka nnete ba bang ha e ba tshware hantle jwale re ntse re ba fa nako ha o tle fela tshatsing lena so re ho sane wa tsamaya ehlile ke re banka ka mekgahlelo re ntse re jwalo ka ha kile ka re tla ya pele re nne re utlwa maikutlo a bona empa ha so re emisa mono o ntse re ya hape ka morao re ntse re lo ba hopotsa hore ntse le hopotse ha ke re ho tla ba le taba eti jwale le ha ebe neng re ile ga ba teng pele ha ke re ka morao motho e tla ga o qeta ho tsamaya ba re ai a tseba hola ha o le teng itse ha o qeta ho tsamaya ba re ba le boinahano bo itseng jwale re nne re utlwa ditaba tseno re nne re tla le bona jwalo mohlomong le hane pele ha ntse re mo botsa hore na ntho e itseng e ka nna ba e be ya mosirela jwale ehlile re ba fa nako ya hore re nne re ye kgafetsa ho fihlelletse e tla ba nako ya ho tsamaya jwale ehlile le dikolo le bana re ntse re ba lokisa jwalo hore re ye sekolong ba tsebe hore ngwana o tla ba siko mona ditho tsohle tse bang di a hlokahala ba tle ba mo lokisetse a tla emane ne fela ehlile ka nnete e ntse ile ka nako ye lokelehang se ra ferekanya mohlomong tsamaiso eno ya motho na santsa amile ga a santsa le mo ka re ya mahabedi ha le wa re mo ama hangata jwale se re mo ntate hona le dipotso tse mohiwa ka di ratang haholo mona tse hlileng ke batlang hore ke di fitisa hobane nka etsa phoso ha o ka tswa ka bona ke sa botsa dipotso tse di pedi mme di hle ke dithatohatsi tse ngata di hlaha ngata ditabeng tsa morero mona ka bona sedinyaneng a morero e ka ba hona maqhepeng ona a tlaetsong ka go ke social media hona mono ho LinkedIn ya morero mono ho Facebook mono ba di qoqa ditaba tse ntse di ama tsona le fa phale ka mana ka melaetseng ba di ketsa melaetsa eno ntate ho thwe tse ding tsa dikameho tse tliswang ke morao ke hore malapa a qala ditabeng tse mme ke belaela go taba eno e a fihla tafoleng ya hao ho jwalo ntate ke ya pele ke batla o tlo di araba o di nkele dipedi ya bobedi ke ya hore hona le ntho e bitswang tjhelete mona e ngata ya morero ha e bolelwa ha ke so tshediswe ha e bolelwa ho thwe ya le yona ha e se e fihlile ka nnete batho ha ba tsebe ho e sebedisa e ka hape ofisi ya hao hona mo e ka lokisa dikelello mohlomong nakong eno e jwale ditsiane tsena tsa mofuta ona di fihla matsong a bona ditaba tsena ke di botsa jwale hobane ha o ka di ha le mohi wa diutlwa e ka re di amana jana dipotso tse di amana tsona di ntwa tsena tse re buang ka tsona e ka nna ba e bentse le tsona tsa tjhelete le yona tshwaro ya tjhelete hape ka nqa e ka nna ba le yona tshwaro ya tjhelete e ntse qabanya le ona malapa ha ke re kena ditabeng tse na karolo ya bohlabuli ba e feng maemong a hobane qetellong ko maemo ona na tlisitswe ke boteng ba morero re ke ra ipapaketsa taba e ho jalo ntate ke a lo ha se lo re ke a tsheya empa ko re ditaba tsena na tsa ke nana o botsitse e ka ga dipedi fela ehle o tla utlwa hore engwe di ntse di batla di amana hobane neng tjhelete ya morero ka nako nngwe ha e se le teng ya matshediso o tlo fumana hore ke nakong e ntate Hloma a tlo bona hore jwale mohatsa eno wa ka mme Mathato ehlile ka nnete ditshobotsi ya dio ke ditaba tse re kofanang le tsona o tla utlwa motho a sa tswa ga a jenwa ke a mmona hore a se yena jwale ebe ke mona matla a tswa o fumane gore jwale ehlile ka nnete o sa lo e ja kwana toropong mogotlong ha ebe ne ke motho wa makgwaba kwana ebe ehle ha a sa etsa hore ka mona ka tlung jwale re une molemo kaofela ke a kgola taba e kgolokgolo eo re reng le ha re ile dipitsong e re buang ka yona ke taba ya hore batho ba tle ba utlwisise hore tjhelete enana ke ya e fanweng e le hobane neng hona le thepa mohlomong e bang ha isa tlotla e ba teng mme nke tse go uri thepa mme nke tse go uri jwale e hle re etsa hore batho ba utlwisise hore
le ha thepa ena e ba re nketswe ruri jwalo matshediso ana ke a reng ha ebe neneng o a tseba hore ka kgwedi e itseng o no kotula ha o sa hlola o tlo kotula ha eba o a tseba hore ka nako e itseng o tla fumana ntho e itseng ha o sa tlotla ho ba jwalo ene ho nako e telele jwale re etse hore re ye kwana re ba etsetse dipitso ba tsebe hore tjhelete eo e hlile ha ya rerelwa hore ha e hlaolo reka Honda Fit ha o tlotla o etsa jwalo hobane neng jwale Honda Fit o tsebe le yona ha e tsamaye ka metsi ha ke re Honda Fit e batla petrol jwale o tlotla e reka e be fella hona Honda Fit ebe jwale petrol ha e sa leyo ebe ka nako ngwe ebile e robeile ebe ha e sa etsa fela jwale dijo tsona ka nkane ha di sa tlo ba teng jwale re etse hore re nne re ye ka nete re bue le bona dipitsong empa ka morao ho mo re fana ka tlhabollo ya motho ka bomong ho latela hore na mohlomong ha ke re o go bone di le tlhoko tsa rona di a fapana jwale re lo fumana hore na ntate Hloma o tlo tla o fumana tjhelete ya boleng bo bokana ya matshediso meralo ya hao ke efeng meralo ya hao e eme hantle hore o tle o phedise mohlomong nako e telele tjhelete e kapo o na le meralo efe jwale ka nako ngwe e beneneng he mohlala ntate Hloma o tla re ai nna ke shebile hore ka nete ke batla ho tlotla ke etsa shopo ena na jwale re shebe hore na shopo o bona ekare mo sebakeng se so dulang ho sona e tla kgona hore e tlo o phedisa o bona ekare shopo e tla o sebeletsa o bona ekare jwang mme ka morao ho mono no ha ntate re fumana hore ka nnete kapo mme kapo lelapa ke tjho jwalo baneneng hangata ha ke re motho ka mong ke re lelapa ha ke re ntate ka mme ha ke bua ka bona ba le babedi jwalo kapo ke le lelapa ba tla tjho hore meralo ya rona ke ena le ena le ena jwale ebe re tla batla batho ba ditsebi ditabeng tseno ha ebe ba itse re batla ho tla etsa shopo re tla ba batlela motho a tla ba eletsa ditabeng tsa ditjhelete hore na shopo o bona ka re tla phela mo bona ka re setsibi ditabeng tseno tsa kgwebo jwale re ba thuse ka hore re ba batlele tsona e mongwe o tla ga nna ke batla ho tla rua diphoofolo ke mo bitsetsa ntate Pebane ka mang ntate Pebane a tle a re ke tlo mo supisa jwale hore diphoofolo tsele ha ebe o batla dinku jwalo ha re shebe hore re batla tse ntlafaditsweng tsa boemo bo itseng bo jwang ha re ke batla ho tla etsa temo ka mokgo o moholo ke bitsa mme Boitumelo kore re sebetsa jwalo ka ha ke la ka tshoka re sebetsa mmoho kaofela re le mafapha ka o fapana e tle ke tla ba bitsa hore a tlo ho tla o tataisa mme ka pontate ka lelapa lena hore re tle re bone hore na le ya pele jwang hobane ho bohlokwa ntate ho ka hodimo kore tjhelete ya matshediso ha re a lebella hore ebe e tla e phelela batho ha nako e kgutshwane re lebelletse hore ba phelele ha nako e telele hobane ba bang o tla fumana hore ka hara lelapa hona le bana ba banyane ba ka nna ya ba ho ya sekolong ho no ya ka lebaka la masimo ho no ya ka lebaka la diphoofolo ho tla rekiswa nku ho etsuwe jwang jwale ha ebe neneng dintho tseno di se di le siko ho bolela hore ba tlo ba tlokotsi jwale re batla hore re ba thuse hore ba be le mekgwa ya boiphediso ho nako e telele tabeng yane ne hape ke la ka re ehle ditaba tse ding tse di ameha o tlo fumana hore le teng hape re ntse re tlameha hore re ba tataise kapo re ba tataisa hore ba tsebe hore tjhelete hona tjena le ha e fihla ha se a ntate fela ha se a mme fela ke a lelapa hobane neng wa bohlokwa gore thepa e ne se ya hao le mong e ne se ya ka ke le mong ke a lelapa kaofela jwale thepa eo e hle e ntse e lokela hore le ha ebe se e tla ile tjhelete jwalo ebe ntse tlo tla re phedisa re le lelapa ntate e hle o bua nnete re fumane diqholotso tse ngata haholo malapeng a mangata haholo o fumanang hore e hlile le yona tjhelete eno ya matshediso fela ehle e qabanya malapa e etsa dikgohlano tseno tse jwalo empa he re kene dipakeng jwale ke tla o etsetsa mohlala fela ka lelapa le leng le hore ha o fihla o fumana hore ha ke re jwale kana ha ho ntso ho ngodiswa ha o ntso etswang ho tla thwe motho e leng hore ke yena e re tla re o tla ikarabella thepeng ye ke mang hono ha ho bolele hore e tla tlameha e be ntate kapo e tla tlameha e be mme hangata o tla bona hore ehle batho ha re utlwisise hantle hore o tla utlwa hangata batho ba dumela hore ha e tlameha e be ntate ya ngodiswang ka thepa ena hobane ke yena hlooho ya lelapa ho ntso na le malapeng a mang e sa etsahaleng jwalo moo e leng hore ntate o tla nna ga mofumadi wa ka ke yena ka nkang boikarabello thepeng ena jwale o fumana hore ha tjhelete e se le teng e kene account-eng ya ntate o sa utlwa ka kare ke ya hae le moo o sa lo e jella naha tote
kapo yena mme o fumana hore e se le teng ka nnete ebe e sale a itsamaela e sale a dikela mapholaneng ebe ha o sa tse jwalo hore na mme jwale o siile bana o siile ntate. Jwale e hlile ke a kgola ke diqholotso tse ngata tseo re kopanang le tsona fela tseo re lekang ka ditsela tsohle hore re bona hore re ntse re atamela malapa ka ho fapana hore le pele ba fumana tjhelete ena matshediso ba utlwisisa hore na morero wa yona ke efeng e tla ho baneng jwale le hore na mohlomong meralo ya yona ya nako e telele e tla e ba phedisa na ke efeng. Ntate o di beile ditaba tsa hao tsa ho sedila mme re ya di utlwa hore wa hao ke hore bana ba bang ha ntse ba matha ka diteraka, bana ba bang ba matha ka dikofolo, bana ba bang ba qhomisa mangope. Batho bao ba ntse ba phela hona mangopeng moo, ba ntse ba phela ditseleng moo, ba ntse ba phela makgulong moo. Ka nnete kgahlamelena ya bona e se ka ya tla ile le batama le tjhesang haholo, mme re ya utlwa ho teng ba hao ka nnete bo etsa hore dipakeng tsa le batama mono le ntlafatso ho be le motho mono ya ntseng a re ka nnete ha re hopoleng ho etsa tje, ha re hopoleng ho phedisanang hantle, ha re hopoleng kgotso e be teng ka tlung, ha re hopoleng ditjhelete tseno ke tsa rona kaofela. Molaetsa o ne ka nnete le rona go tjhaela mona re wena mobuhi wa rona akgela mono tlase di-comments mo ditaba tseo nang le tsona tseo o tla re mohlomong ke tle ke di nke mofao ke tle ke di botse mme Morosi mohlomong ka moso haeba hona le mo utlwa ka re sile teng ngola mono fela o ska lebala go nne go sala morao le di like re ya di rata podcasting ena ya rona e ratwang ko wena tseba ka morero.